Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, selatu selam da alemlere rahmet olarak gönderilmiş olan, kıyamete kadar gelecek bütün insanlığın rehberi, önder olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin üzerine olsun değerli kardeşlerim. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Neka je salavat i selam na početku na poslanika milosti Muhammeda sallallahu aleyhi ve sellem i na sve vjernike do sudnjeg dana. Gönül isterdi ki aynı dilden konuşalım ama yürekten konuşacağım için beraberce zaten birçok şeyi paylaşabileceğime inanıyorum. Volio bih da se mogu obratiti na jeziku kojeg svi razumijemo danas ovdje u ovoj sali. Međutim, mislim da ćemo ipak podijeliti svi iste emocije zato što ću pričati jezikom srca. Bugün sizlere şu anda İslam dünyasında ve dünyada en büyük İslami teşkilat olan bir kurumdan bahsedeceğim. Danas ću vam govoriti o jednom od najvećih islamskih pokreta koji danas egzistira u svijetu. Bunu söylerken hiç de abartmıyorum. Tevazu da göstermem gerektiğine inanmıyorum. Çünkü tevazu olduğun gibi gözükmektir. Şu an yeryüzünde bütün Avrupa ülkelerinde, Kanada'da, Avustralya'da teşkilatlanmış bütün insanlara hizmet eden ikinci bir kurum yoktur. Mislim da neću pretjerati sa ovim što sam kazao i da ne treba biti skroman jer skromnost je upravo ono što jeste na sceni i zaista govorimo o jednom pokretu koji je najveći u svijetu, a to pokazuje time što djeluje od Kanade do Avustralije. 100 kadar İslam ülkesine her türlü maddi ve manevi yardımı gönderen ikinci bir kuruluş olmadığını bilerek bunları söylüyorum. Govorim to zato što ovaj pokret pomaže u stotinu zemalja svijeta i moralno i materijalno. Birleşmiş Milletler'in güvenlik sıkıntısı var deyip de giremediği, vatandaşlarının gitmesini istemediği yerlere kadar fitresiyle, zekatıyla, kurbanıyla mazlum ve mağdurun yanında olan bir teşkilat olduğu için bunları söylüyorum. Mi ulazimo u one zemlje za koje Ujedinjene nacije kažu da su nesigurne zemlje i preporučuju svojim stanovnicima ili stanovnici tih država da ne ulaze zbog nesigurnosti u te zemlje, ali mi ulazimo sa svojim zekatom, sa svojim vitrama koje dijelimo i pomoć koju dijelimo u tim zemljama. Bu çalışmanın en büyük halkalarından biri de Balkanlardır ki Balkanlar Başkanımız Ettin Bey'e canı gönülden teşekkür ediyorum bu gayretlerinden dolayı. Zato je Balkan kao jedna regija, kao jedna karika u ovom lancu jako važna za nas, zato što smo otpočeli djelovanje na ovom području i zahvaljujem se predsjedniku Edinu Salkoviću na tome. Hasene güzellik demektir. Bu güzelliği bütün insanlara taşımak için gayret sarf eden Enver kardeşime de canı gönülden teşekkür ediyorum. Zahvaljujem se također i gospodinu Enveru Eminoviću, predstavniku humanitarne organizacije Hasene za Balkan, za svu pomoć, podršku i aktivnosti koju provode na ovom području. Hakeza buradaki bütün gençliğimizin abisi olan, kardeş olan çok değerli kardeşim Doktor Sedat Beşliya kardeşime de canı gönülden teşekkür ediyorum hizmetlerinden dolayı. Zahvaljujemo se također i doktoru Sedatu Bešli na tome što je preuzeo odgovornost vođenja omladinskog sektora regije Balkan. Bugün buraya gelip de bizi de yalnız bırakmadığınız için, derdimizin beraber olduğu için bugün buradasınız. Katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Također želim se svima vama od srca pojedinačno zahvaliti zato što ste odvojili svoje vrijeme i danas prisustvujete u našem programu. Değerli kardeşlerim, Milli Görüş Teşkilatı'nı anlatmak için, milli görüş kavramını anlatmak için insanın daha ilk sahnesine gitmemiz gerekiyor. Da bismo objasnili šta je to pojam milli görüş, potrebno je otići dakle u postanak čovječanstva, u vremena kada je čovječanstvo nastalo. İmanın tarihine baktığımız zaman insanın yaratılışıyla beraber eş zamanlıdır. Kada pogledamo povijest vjere,
općenito možemo kazati da je u stvari povijest vjere i ljudska povijest. Varoluş sürecinin belirleyici unsuru insandır. Yani Allah insanı yaratıyor. İnsanın yaratılmasıyla da beraber, insanlık tarihiyle de beraber başlayan düşünce, inanış şekli iman oluyor. Čovjek je ključni faktor bitka, a vjera je ključni faktor u povijesti čovječanstva. Ne zaman insan yaratıldı, iman da beraberinde yaratıldı. Onda kada je stvoren čovjek, stvorena je i vjera, stvoren je iman u srcu. Değerli kardeşlerim, bu iman öyle bir şeydir ki Cenab-ı Allah ayeti kerimesinde söylüyor. İnne aradnal emanete ale semavati vel ardi vel cibali. Yani bu iman emaneti semaya verildi, yeryüzüne verildi. Yeryüzünün en güçlü yaratılanı dağlara verildi ama onlar onu yüklenemedi. Iman je takvo nešto da je najprije Allah Đelešanuhu iman, vjeru ponudio da ponese nebesima, zemlji, planinama, taj emanet da oni ponesu, međutim oni su se ustegli i pobojali su da ponesu to breme, ali ga je preuzeo čovjek. Semanın, yeryüzünün ve dağların yüklenemediği emaneti insan yüklendi. İşte bütün mesele de burada başlıyor. İnsanın yüklendiği emaneti hatırlatabilmek. Dakle, ono što nisu smjeli nebesa, zemlja i planine da ponesu, taj emanet je ponio čovjek. I u stvari sve počinje od tada. Bu emaneti yüklenmeyle beraber yeryüzünde Cenab-ı Allah insanı ayetinde ifade ettiği gibi halife kılmıştır. Zajedno sa preuzimanjem emaneta čovjek je stvoren na ovom svijetu da bude i halifa. Cenab-ı Allah insanı yarattığı zaman ve idgâle rabbuka lil melâiketi iscudû li Adem'e fesecedû illa iblis. Ayet-i kerimeyi hepiniz hatırlıyorsunuz. Hani melekler ve cinler bir araya geldiği zaman Cenab-ı Allah dedi ki yeryüzünde ben Adem'i yaratacağım ve ona secde edin dedi. Secde edin dedi. İblis haricinde bütün varlıklar insana secde etti ama iblis yalnız kaldı. Poznato je da je u toj fazi bilo naređeno melekima da se poklone Ademu, odnosno čovjeku, i oni su se poklonili osim jednog, a to je iblis. On se nije htio pokoriti, on se uzoholio i postao je time nevjernik. Adem'e secde edilme sahnesinde dikkat ederseniz şeytan da oradadır. Artık Adem'in iman noktasındaki düşmanı da ortaya çıkmış oluyordu. Među melekima u činu poklanjanja čovjeku bio je također i šeitan, iblis, prisutan. I on je odbio da se pokori u tom momentu. İşte o gün secde edenlerle secde etmeyenler arasındaki fark dünya sahnesinde de yansımaya başladı. Tako je na svjetsku scenu stupio novi moment koji je podrazumijevao osnovnu razliku između onih koji su se poklonili čovjeku, klanjali čovjeku i onih koji to nisu radili, koji su odbili da učine secdu. Ve o gün Cenab-ı Allah'ın karşısında secde edenler ve etmeyenler yeryüzünde hak ve batıl olarak ayrıldılar. Tako da je Allah Đelešanuhu te dvije skupine od tada razlikovao na način da je jedna od njih postala skupina na istini, a druga skupina na neistini, zabludi. Artık yeryüzü bir sahne, o sahnede de sergilenen en büyük senaryo hak ve batıl mücadelesidir. Svijet je od tada postao scena na kojem se odigrava scenarij, a scenarij je bitka između istine i zablude. Yeryüzünde sahnelenen bu geçici dünya hayatının iki aktörü vardır. Birisi hakkı temsil edenler, diğeri de batılı temsil edenler. Na svjetskoj pozornici postoje samo dvije skupine, dakle oni koji predstavljaju istinu i oni koji predstavljaju laž, zabludu, neistinu. Bütün tarih boyunca hak ve batılı temsil edenler mutlaka olmuştur.
Bu olay Habil ve Kabil'le devam etmiş. İbrahim ve Nemrut'la, Musa ile Firavun, Hazreti İsa'nın karşısında Romalılar ve Hazreti Muhammed'in karşısında da kıyamete kadar gelecek cehaleti temsil eden gruplar. Dakle, obje skupine su kroz historiju imali svoje predstavnike, svoje simbole. To je počelo sa borbom između braće Habila i Kabila, nastavilo se sa Hazreti Ibrahimom i Nemrudom, Hazreti Musa alaih salamom i Faraonom, Hazreti Isa alaih salamom i Rimljanima i do zadnjeg doba u povijesti čovječanstva kada se pojavom Islama dakle, desio to razgovanje između poslanika Muhammeda alaih salam i pristalica džahilijeta, neznanja. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar hak yolunu ortaya koyanlar peygamberler olmuştur. Dakle, sve do pojave poslanika alaih salam, Muhammeda alaih salam, kroz historiju simboli, predstavnici istine bili su u stvari vjerovjesnici. Peygamber Efendimiz'den sonra ise hak yolundaki mücadeleyi devam ettirecekler, Kur'an'a ve sünnete tabi olan insanlar olacaktır. A nakon smrti Muhammeda alaih salam, simbol istine su oni koji slijede Kur'an i sunnet. Bunlar da kimlerdir? Va'tesimu bihablillahi cemi'an. Allah'ın ipine sımsıkı sarılan Müslümanlardır. A ko su ti? To su oni muslimani koji se čvrsto drže Allahove riječi i čvrsto drže Allahovog užita. Böylelikle bu mücadele kıyamete kadar da devam edecektir. Na taj način će ta bitka između istine i zablude nastaviti se sve do sudnjega dana. Hazreti Muhammed döneminde de hak mücadelesinde ilk kadroya baktığınız zaman buradaki arkadaşlarımızın yaş kadrosunda olduğunu görüyoruz. Kada pogledate imena i godine prvi skupina koji su zajedno sa poslanikom Muhammeda alaih salam nosili ideju i bajrak Islama, onda vidite da su njihove godine otprilike godine i vas ovdje prisutni u salu. Burada şunu açıkça söyleyebiliriz ki Mekke'de Peygamber Efendimizle beraber başlayan İslam hareketi tamamıyla bir gençlik hareketidir. Tako da možemo konstatirati da je pokret Islama koji je na čelu sa Muhammedom alaih salam započet u Mekki je u stvari bio jedan omladinski pokret. Buradaki gördüğünüz isimler ilk 40 Müslümanların içerisindeki ilk 40 Müslümanın içindeki yaşını tespit edebildiğimiz sahabeler. Dakle, ovo što vidimo na slajdu su imena ashaba od prvih 40 muslimana koji su dali prisegu poslaniku alaih salam i godine koje su do sad u literaturi uspjeli da se İçlerinde de en yaşlısı zaten Hazreti Ebu Bekir'di. O da 38 yaşında. Vidite da je najstariji bio u stvari Hazreti Ebu Bekr koji je imao tada 38 godina. Hazreti Ali 10 yaşında Müslüman oluyor. Hazreti Ali je imao 10 godina kada je postao musliman. Peygamber Efendimiz'le 10 yaşında tanışan Zeyd bin Harise Müslüman olduğunda 15 yaşındadır. Zeyd bin Haris je imao 15 godina kada se upoznao sa poslanikom alaih salam i prihvatio ideju Islama. Kur'an'da da ismi açıkça geçen tek sahabe odur. To je jedini ashab, kao što je mnogima poznato, koji se spominje poimenično u Kur'anu. Abdullah bin Mesud 16 yaşında. Abdullah bin Mesud je imao tada 16 godina. Onun bir hatırasını size kısaca anlatmam gerekiyor. Ispričat ću vam jednu kratku priču u vezi sa ovim ashabom. Bugün sabah namazına Ettin Başkanımla beraber camiye giderken Aliya İzzet Begoviç'in de sabah namazlarına gittiğini, cemaatle namazı kıldığını ve Rahman suresini orada ezberlediğini anlattı. Dok smo jutros zajedno sa Edinom predsjednikom išli u Begovu džamiju na sabah namaz, on mi je objašnjavao i pričao događaj iz života rahmetli Alije Izetbegovića kada je on kazivao da je išao u hadžijsku džamiju dok je bio još dijete na sabah namaze i tamo slušao suru Er-Rahman kako je imam učio. Bugün Saraybosna'da Rahman suresinin heyecanını taşıyan Ali İzzet Begoviç'in Rahman suresi indiğinde o heyecanı taşıyan Abdullah İbni Mesud'dur. Ono što je
u Bosni osjećao u tim godinama Rahmetli Izetbegović je upravo Zeid bin Haris osjećao i nadahnut tom surom Er-Rahman je bio kada je prihvatio islam u 16. godini. Yer Mekke'dir ve Mekke'de Erkam'ın evinde sahabeler buluşmuştur. Mjesto je bilo kuća Erkamova u Mekki gdje su se sastali ashabi. Efendimiz yeni inen Cebrail'in yeni taze okuduğu Rahman suresini ashabına okumaktadır. Poslanik alejselam je započeo u kući da uči suru Er-Rahman koja je svježe bila spuštena, objavljena od strane Allah dželešanu preko Džibrila alejselam. Allah Resulü Rahman suresini heyecanla okurken de sahabe-i kiram bu heyecanın karşısında gözyaşını tutamaz hale gelir. Poslanik alejselam je započeo učiti suru Er-Rahman sa takvim uzbuđenjem i oduševljenjem da je počeo zaplakivati. Erkam'ın evinde oluşan büyük bir heyecan karşısında Rahman suresinin vermiş olduğu o güçle beraber Allah Resulü der ki bu inen sureleri Darun Nedve'nin karşısında müşriklerin yüzüne kim haykırarak okuyacak? Zatim je poslanik alejselam vidio da je grupa sahaba također počela da plače i onda je ustao i kazao ko smije da pred mušricima uživo naglas uči ovu suru Er-Rahman. Sahabelerin içerisinde bedensel en zayıf, akrabası da hemen hemen hiç olmayan 17 yaşlarındaki Abdullah İbni Mesud el kaldırdı. Ya Resulallah ben okuyacağım. A onda je ustao Abdullah ibn Mesud sa 16 godina koji je bio tjelesno onako pomršav, slab, koji nije imao nikakvo veliko porijeklo porodično, ustao i kazao ja ću Božji poslaniče to učiniti. Allah Resulü Abdullah İbni Mesud'un bu sıkıntıyı kaldıramayacağını düşünerek onu görmemeye çalıştı. Poslanik alejselam se pravio da ga ne vidi u stvari, pošto je znao da je on slabić, tako dalje, pokušao je to da izbjegne što je on kazao. 3 kez sordu, her sorusunda da ilk el kaldıran Abdullah İbni Mesud oldu. Poslanik alejselam je 3 puta isto pitanje ponovio i sva 3 puta prvi koji je digao ruku bio je upravo Abdullah ibn Mesud. Bugün Kabe'nin o altın oluğun karşısına Abdullah İbni Mesud geldi. Došao je Abdullah ibn Mesud kod Kabe. Müşrikleri karşısına almıştı. Karşısında Ebu Cehil, Ebu Leheb, mukrimeler dururken I onda je stao naspram svih mušrika i njihovih vođa u stvari, poput Ebu Džehla i ostali. Cebrail'in okuduğu o heyecanla Er-Rahman, Allemel Kur'an, Halakal insane, Allemehul beyan diyerek Mekke sokaklarını inleterek ilk kez müşriklerle Rahman suresini karşı karşıya getirdi. A onda je započeo učiti naglas suru Er-Rahman tako da je odzvanjalo ulicama Mekke Er-Rahmanu Allemel Kur'an, Halakal insan, onako kako je Džibril alejselam prenio. Bunun üzerine Rahman suresinin büyük bir heyecanla okunduğunu duyan müşrikler büyük bir hınçla beraber geldiler. Abdullah İbni Mesud'u o kadar dövdüler ki Kada su to čuli mušrici, brzo su se grupisali, mobilizirali i u jednoj huji ljutni došli su kod Abdullah ibn Mesuda, uhvatili ga i isprebijali. kendisi anlatıyor Abdullah İbni Mesud'un. Bayılmışım, ayıldığımda bir baktım ki kırmızı bir kanla boyanmış bir heykel gibiydim. Abdullah ibn Mesud sam prepričava, a onda sam se onesvijestio kada sam ustao, vidio sam da sam u stvari kao neki kip, sav crven u krvi. Ama bugün Allah Resulü dese ki Rahman suresi indiğinde kim okuyacak dese yine ilk elini kaldıran ben olurum. Ali je onda kazao, kada bi Božji poslanik alejselam ponovo upitao ko će učiti ovu suru Er-Rahman, opet bih ja bio prvi koji bi ustao i kazao ja ću to učiti. Çünkü ben o gün müşriklerin ne kadar zayıf olduğunu gördüm. Jer ja sam posvjedočio taj dan koliko su u stvari mnogobožci slabi. İşte yüzyıllar ötesinde de o Rahman suresini sabah namazında okuyan insanın o müşriklerin ne kadar zayıf olduğunu gördüğünün Bosna Hersek'indeyiz.
I mi smo upravo u Bosni u kojoj svjedočimo koliko je jaka sura Ar-Rahman kroz ta sva stoljeća i danas u odnosu na sve mušike, mnogobožce i one koji su zapad. Talha bin Ubeydullah 17 yaşında. Talha ibn Ubejdullah je imao 17 godina kada je prihvatio islam. Ana babam sana feda olsun at ey Sa'd dediği Sa'd bin Ebi Vakkas 17 yaşında. Sa'd ibn Vekas je imao 17 godina koji je sve svoj život bio spreman dati za poslanika alejhi selam. Musab bin Ümeyr 19 yaşında. Musab bin Umeir je imao 19 godina. Musab ki Mekke'nin en yakışıklı, en zengini, en şöhretli genci. A to je bio najljepši, najbogatiji, najslavniji mladić Mekke u to doba. 22 yaşlarındayken Allah Resulü kendisini Medine'ye gönderir. Kada je imao 20 godina, poslanik alejhi selam ga šalje u Medinu. Medine'nin adı o zamanlarda Yesrib'tir. Medina je tada bila poznata pod nazivom Jesrib. Hazreti Musab oraya Allah Resulü tarafından gönderildiğinde Hazreti Musab dünyalık bütün imkanları arkasında bırakmıştır. Kada ga je poslao u Medinu, tada je Musab ostavio sve što je imao u Mekki. Giderken de Resulullah'tan şunu asla sormamış. Ya Resulallah ben Yesrib'e gidiyorum. Bana belirli bir miktar maaş verecek misiniz? Nerede kalacağım? Orada ne gibi geçim imkanım olacak diyerek hiçbir şeyi problem etmemiş. Kada ga je poslanik alejselam uputio, on nije pitao alejselama šta ću ja to imati u Medini, hoću li imati neku platu, gdje ću boraviti. Oraya gittiğinde, Medine'ye gittiğinde tek derdi var. Yesrib'i nasıl Medine'yi münevvere haline getirebilirim? Njegov glavni ideal, glavni cilj koji je imao kada je krenuo u Medinu je u stvari kako od Jesriba napraviti Medine'yi munevver, presvijetlu Medinu. Oraya gittiğimde topluma nasıl ayak uydururum değil, toplumu nasıl değiştiririm derdinde olan bir davetçi. To je bio misionar koji nije gledao kako da se prilagodi društvu u koje ide, već kako da promijeni to društvo. Bir yıl sonrasında Allah Resulüne 80 kadar Müslümanla beraber gelir. Nakon godinu dana vraća se poslaniku alejselam sa 80 muslimana sa sobom. Medine artık organize edilmiş bir haldedir. Medina je od tada već bila organizirana. Allah Resulünü kabul edecek hale gelmiştir. I bila je spremna da prihvati poslaniku alejselam dolazak. Allah Resulü Medine'nin öğretmen olan Musab bin Ümeyr'e bir soru sorar. Poslanik alejselam upita Musab ibn Umeira koji je bio učitelj u Medini. Kendisinden bir rapor ister hatta. Tražio je u stvari da ga izvijesti o stanju u Medini. Ey Musab, Medine'de ne yaptın? O Musabe, šta si uradio u Medini? O dönemde Medine 9.000 insanın yaşadığı bir şehirdir. Tada je Medina imala 9.000 stanovnika. Musab'ın verdiği rapor şudur. A on je izvijestio sljedeće. Ya Resulallah, kapısını çalıp da Kur'an ve sünnet kapısını çalıp da İslamiyet'i anlatmadığım bir tek fert kalmadı. Božji poslaniče, nisu ostala ni jedna vrata da nisam pokucao i da nisam prenio ideju islama u Medini. Musab'la beraber Yesrib Medine haline gelmiştir. I tako je Jesrib u stvari postao Medina zajedno s ovim aktivnostima Musab u Medini. Bir yıl evinden uzak kalan Hazreti Musab evine gelir. Eşini bir yıldır da yalnız bırakmıştır. A onda je otišao kući svoje žene koju je ostavio godinu dana samu u Mekki. O gün Mekke'de yalnız kalmak demek Hazreti Muhammed Mustafa'nın boynuna secdedeyken işkembe konulduğunu unutmayın. A tada je bilo jako opasno ostati sam u Medini, posebno za žene, u Mekki. Hazreti Ebu Bekir'in dayak yiyip de 3 gün yatakta baygın yattığını unutmayın. Nemojte zaboraviti recimo da je Ebu Bekr radijallahu anhu dobio takve batine da je 3 dana ležao u postelju, krevetu u svojoj kući.
Hazreti Musab eşini bu Mekke'de bırakıp da bir yıl ayrı kalmıştır. A Musab je ostavio svoju kući i godinu dana da bude sama u njegovom odsustvu. O Medine'nin elçisi kapıyı çaldığı zaman Kada je pokucao na vrata svoje hanume, eşi kim o diye seslenir. Bunun üzerine Musab benim der. žena upita ko je, a Musab odgovori ja sam. Bunun üzerine Musab benim deyince eşi şöyle bir cevap verir. Kapısını açması gerekirken açmaz. Bir yıldır ayrı kaldığı eşine. Der ki ey Musab, önce Allah Resulüne mi uğradın yoksa direkt Medine'den buraya mı geldin? Žena prije nego što je otvorila vrata, kroz vrata je upitala o Musabe, jesi li prvo navratio Božijem poslaniku, alejhi selam, ili si direktno iz Medine došao meni kući? Şayet direkt eve geldiyse kendisine kapı açılmayacak. Bir yıldır ayrı kalan eşi tarafından. Jer ako je direktno došao kući iz Medine, onda mu se vrata ne bi otvorila. Musab da eşine şu cevabı verir. A Musab je odgovorio svojoj hanum, Ey kadın, Allah Resulüne uğramadan senin kapını mı çalacağımı zannettin? jesi li to mislila da ću prvo pokucati tebi na vrata, a da prethodno nisam otišao do poslanika, alejhi selam? Çünkü eşinin evine kabul edeceği tek kişi vardır. Allah Resulü'nün vermiş olduğu görevi yerine getiren bir Musab. Jer je hanuma mogla u kuću primiti samo jednu osobu, onu osobu koja je ispunila zadatak kojeg je toj osobi povjerio poslanik, alejhi selam. İşte o gün Medine'yi bu hale getiren bir Musab, bir de eşinin yaşının 19'larda olduğunu görüyoruz. I onda vidimo da su u stvari to bili mladići sa 19 godina koji su mijenjali društva, promijenili naziv čitavog jednog grada. Bugün biz Bosna'da müşrik bir toplumla değil, mümin bir toplumla iç içeyiz. Mi danas u Bosni živimo sa Bošnjacima, muslimanima, vjerničkim narodom. Cafer bin Ebi Talib 20 yaşında. Džafer ibn Ebi Talib je tada imao 20 godina. Habeşistan'da Hristiyan bir krala karşı ehli kitapla nasıl irtibat kurulacağını 20 yaşındaki gençten öğreniyoruz. Od mladića koji je imao 20 godina učimo kako se uspostavljaju diplomatski odnosi sa kraljem Abesinije, u stvari sa ehlu kitabijama. Mesela Erkam bin Ebi Erkam 17 yaşında. Erkam ibn Ebil Erkam je tada imao, na primjer, 17 godina. Evini Allah Resulüne açıyor. Ya Resulallah, vahyi burada Müslümanlara anlat. Otvara svoju kuću poslaniku, alejhi selam, i uvodi ga i govori mu da u stvari ideju islama prenosi njegovoj kući muslimanima. O gün peygamberin yanında olmak bile büyük bir işkenceyle karşı karşıya gelmek iken evini açmanın ne büyük tehlike olduğunu unutmayın. Nemojte zaboraviti kakva je tada opasnost bila otvoriti kuću Božijeg poslanika, alejhi selam, i na kakve sve su probleme nailazili ljudi samo zato što su bili uz poslanika, alejhi selam. Özellikle de 17 yaşındaki bu Erkam'ın Ebu Cehil'in yeğeni olup olduğunu da hiç unutmayın. A nemojte zaboraviti da je Erkam bio u stvari nečak, sinovac Ebu Džehla. Yani karşısına kimleri aldığını 17 yaşındaki bir gencin iyi hatırlamak lazım. Znači, malo u glavi stvorite sliku mladića 17 godina, koga su sve naspram sebe postavili. Ve Erkam bir yıl önce evlenmiştir. Eşi en fazla 14 yaşındadır. U tom momentu Erkam je tek svježe bio oženjen jednu godinu, a žena mu je imala 14-15 godina. Yeni evlenen o evin gelini hiçbir zaman niçin biz bu evimizi açtık diye bir tek söz etmemiş. I hanuma nikada nije nijednom progovorila u smislu zbog čega si baš našu kuću odredio da dođe poslanik, alejhi selam. Efendimizin etrafında sadece bunlar değil. Bunlar sadece Mekke'deki ilk Müslümanlar. Ovo su samo prvi muslimani Mekke, ali i s ovim se ne iscrpljuju muslimani, mladi muslimani prve generacije. Akabe'de Müslümanların içerisinde peygamberi Medine'ye davet eden Medineli Müslümanların lideri Esad bin Zürare 17 yaşındadır. Sastanak na Akabi predvodio je Esad bin Zurare koji je imao 17 godina, muslimani iz Medine.
Allah Resulü 17 yaşındaki Esad bin Zürare'nin sözüne inanarak yola çıkmıştır. Poslanik alejselam je vjerovao mladiću Esadu koji je imao 17 godina. Njegovim riječima je povjerovao i shodno time je preduzeo svoje aktivnosti. Allah Resulü soruyor. Diyor ki benim başıma bir musibet gelse benim düşmanımı düşman bilir misiniz dediği zaman Esad bin Zürare diyor ki ya Resulallah biz Musa'nın kavmi gibi ey Musa sen git Rabbinle beraber savaş biz arkadan geliriz demeyeceğiz. Vallahi sen atını Kızıldeniz'e doğru sürsen niçin sürdüğünü sormadan biz de seninle beraber yola çıkarız diyor. Kada ga je Božji poslanik alejselam upitao o Esade, ako se meni desi neko zlo, hoćete li moje neprijatelje smatrati svojim neprijateljima, hoćete li stati u zaštitu mene, a onda je Esad poslaniku alejselam kazao o Božji poslaniče, zaista mi nismo Musaov narod i mi tebi nećemo kazati idi ti i tvoj Bog pa se borite sa neprijateljima, nego ukoliko bude potrebno da na svojim konjima preplivamo Crveno more, mi smo spremni da idemo zajedno s tobom. Örnekler çok ama devam etmeyeceğim. Mekke'de de Medine'de de Allah Resulü lise düzeyinde okuyan öğrencinin yaşındaki gençlere inanarak yola çıkmıştır. Neću puno duljiti, ali samo želim da znate da je poslanik alejselam ideju islama ponio tako što je povjerovao, imao povjerenje u mladiće koji su imali manje od 20 godina. Onun içindir ki Allah Resulü Allah bana gençliğin yardımını lütfetti diyerek hadisinde gençliğe de iltifat etmiştir. Zbog toga je alejselam u jednom hadisu pohvalio omladinu, kazavši potpomognut sam omladinom. Yani peygamberlerin son halkası olan Hazreti Muhammed'in hak davasını bugüne taşıyan sahabe-i kiramın hepsinin 25 yaşlarının altında genç olduğunu görüyoruz. I onda vidimo da je u stvari prva generacija muslimana koja je ponijela najveći teret islama i dakle dostavljanja ideje i vjere islama su bili ashabi koji su svi zajedno imali manje od 25 godina. İşte onun içindir ki başta söylediğim söz İslam gerçekten de bir gençlik hareketidir. Zbog toga sam na početku kazao da je islam u stvari omladinski pokret. Peygamber Efendimiz'den sonra İslam'ı temsil eden birçok devlet ortaya çıkıyor. Ama en son İslam'ı temsil eden ve hadim olan devlet Osmanlı İmparatorluğu'dur. Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılışıyla beraber ülkelerde kurulan İslami hareketler kendi coğrafyalarında İslam'ı temsil etmenin gayretinde olmuşlar. Ideju islama nakon smrti poslanika alejselam nosile su mnoge države. Zadnji predstavnik islamske države bila je Osmanska država, a nakon što je došao kraj Osmanskoj državi početkom 20. stoljeća, ideju islamskog pokreta ideju islama nose mnogi pokreti u današnjem svijetu. Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarının neticesinde İslam ülkeleri parçalanınca, bölününce İslam birliği ortadan kalktı. Nakon Prvog svjetskog rata, kao što vam je poznato, islamski ummet, islamsko jedinstvo je bilo pocijepano. Millet kavramıyla beraber oluşan hudutlar içerisindeki ülkelerin içerisinde Müslümanlar kendi güçleriyle sivil organizasyonlar oluşturarak İslam'ı temsil etmenin artık gayretine girdiler. Nastale su nacionalne države koje su podijeljene formalno pravnim granicama i tada su muslimani u okviru svojih država nastojali da kroz razne organizacije, razne pokrete dalje drže živom ideju islamu, vjeru islamu. Bu İslami organizasyonlar genelde kendi coğrafyasının içerisinde, kendi ülkesindeki Müslümanların sıkıntılarıyla ilgilenir haldeydi. Većinom islamske organizacije su se brinule o muslimanima u tim državama i bile su ograničene na to polje djelovanja. Ama Müslüman kuruluşların hepsi de bunu kendine dert edindi. Mısır'da, Pakistan'da, Bosna Hersek'te, Türkiye'de vesaire.
i kao što je primjer Pakistana, Egipta, Turske, Bosne i Hercegovine, upravo su ti pokreti, te organizacije vodile brigu o muslimanima u tim državama. Mesela Bosna'da Genç Müslümanlar Hareketi, Na primjer, poznato je u drugoj polovini 20. stoljeća pokret, mladomuslimanski pokret koji je bio ovdje na ovim prostorima. Avrupa'da İslam Toplumu Milli Görüş, A u Evropi je, dakle, 60. godina poznat pokret islamske organizacije Milli Görüş'a. devam. Milli Görüş Teşkilatı da 1962 ve 72 yıllarında Anadolu'dan Avrupa'ya sanayi devrimiyle beraber oluşan iş gücünü karşılamak için gelen Müslümanlar tarafından kuruldu. Milli Görüş je u stvari pokrenut od strane gastarbajtera koji su iz Turske 60-ih, 70-ih godina odlazili u Evropu pod onom poznatom našom krilaticom trbuhom za kruh. Anadolu'dan gelen Osmanlı'nın torunları Avrupa'da evsiz kalmayı kabul etmişlerdir. Ama dini hayatlarını devam ettirecek camisiz kalmamayı kabul etmemişlerdir. Potomci Osmanlija iz Anadolije otišli su u Evropu i prihvatili su da tamo nemaju svoju kuću, ali nisu prihvatili da žive bez džamija. Dil bilmedikleri halde, Iako nisu poznavali evropske jezike, hukuku bilmedikleri halde pravo u tim državama ve nasıl çalışacaklarını, haklarını koruyacaklarını bilmedikleri halde iako nisu poznavali kako će raditi ili kako će braniti svoja prava, ilk hak olarak aradıkları camiyi açabilmek olmuştur. prvo pravo koje su zatražili tim zemljama je u stvari pravo na otvaranje džamije, na izgradnju džamija. Peygamberimizi hatırlayın. Medine'ye hicret ettiğinde kendi kalacak evini düşünmeyip de ibadetini ve İslam'ı anlatabileceği Mescid-i Nebevi'yi ilk önce inşa etmesi gibi. Sjetimo se sada i poslanika alejhi selam koji je kada je prešao u Medinu prva aktivnost koju je učinio je stvar bila izgradnja džamije, a ne izgradnja svoje kuće. Demin anlattığım gibi İslam toplumu milli görüş teşkilatları da bir gençlik hareketidir. Kao što sam malo čas kazao, i islamska organizacija Milli Görüş je u stvari jedan omladinski pokret. 1960'lı yıllarda Braunschweig Üniversitesi'nde bir üniversiteli genç grubu cami açma gayretiyle beraber başlamış bir milli görüş. To je pokret koji su pokrenuli u stvari studenti Univerziteta Braunschweig u Njemačkoj 60. godina. Bu üniversitede başlayan mescit açma hareketiyle beraber Almanya'nın çeşitli yerlerinde okuyan Müslüman gençler bir araya getirilerek mescitler adım adım açılmış. I u stvari mesdžidi su najprije izgrađeni, pokrenuti, njihovo otvaranje pokrenuto u okviru ovih univerziteta. I tako je počelo umrežavanje između studenata različitih univerziteta. Ve böylelikle halka doğru yayılan bir İslamlaşma hareketi Avrupa'da başlamış. I na taj način u Evropi u stvari počeo islamski pokret koji se dalje širio prema narodu, prema masi. Ama hareketin başlangıcı bir genç ve üniversite okuyan bir genç. Ali ideja je i začetak tog pokreta bila u rukama studenata, mladih ljudi. İleri tarihlerde de Türkiye'de Profesör Doktor Necmettin Erbakan'la bir araya gelinerek A zatim su se oni u kasnijim godinama, nakon nekoliko godina, susreli sa profesorom doktorom Necmettinom Erbakanom koji je tada djelovao u Turskoj. 83 yılında Avrupa Milli Görüş Teşkilatlarını almış, ismini almış. 1983. godine ovaj pokret je dobio zvanični naziv, dakle, islamska organizacija Milli Görüş u Evropi. Ve 95 yılında da İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları ismini A na almıştır. kongresu koji je upriličen 1995. godine, organizacija je dobila zvanični naziv Islamska organizacija Milli Görüş. Niçin milli görüş? Zbog čega ovaj naziv? Millet kavramı ırk kavramı değildir. Naziv milli od riječi millet označava dakle ovaj rasni dio, nacionalni dio imena.
Türk kavramıyla hiçbir alakası yoktur. Nema veze ni sa odrednicom turski i tursko, kao nacionalnom odrednicom. Milli görüş Kur'an-ı Kerim'de geçen Milli görüş je u stvari odrednica koja spominje u Kur'an, millete ebikum İbrahim, millete ebikum Ibrahim, İbrahim'in dininden olmak ifadesinin karşılığıdır. biti od vjere, od milleta Ibrahimovu. İşte milli görüş teşkilatları ırkî bir kuruluş değil, İbrahim geleneğine bağlı İslami bir ümmet anlayışına sahip kuruluştur. Dakle, to je organizacija koja baštini svijest o ummetu i koja baštini vjeru koja je došla od Ibrahima a.s. a nikako nacionalna ili rasna organizacija. İslam toplumu milli görüş teşkilatları Batı dünyasının oluşturduğu sınırların dışına çıkarak nerede bir Müslüman varsa ona hizmet edilmesi gerektiğini hesap etmiştir. Islamska organizacija Milli görüş nastoji preći granice koji su neki uspostavili državne granice i želi da služi muslimanima na vjerskom, društvenom i kulturnom polju, ma gdje se oni nalaze. Bu amaçla da dini hizmetleri vermek için bir cemaat olmuş ve organizesini de ona göre Avrupa'da oluşturmuştur. Zbog toga je između ostalog i vjerska organizacija koja ima svoje džemate i odakle je počeo stvari raditi. İslam'ın öğrenilmesi, öğretilmesi ve gelecek nesillere taşınabilmesi için dini hizmetleri bir çocuğun doğumundan insanın ölümüne kadarki noktaya kadar getirmeyi hedef almıştır. Dakle, organizacija radi na podučavanju islamu, življenju u skladu sa islamskim propisima, na prenošenju islamskih vrijednosti novim generacijama i upoznavanju drugih sa islamom. Ve İslam toplumu milli görüş teşkilatlarının vizyonu Kur'an ve sünnettir. Vizija i osnovni izvor na koji se oslanja organizacija u radu su naravno osnovni islamski izvor Kur'an i sunnet. Ve insanların en hayırlısı insana faydalı olandır ölçüsüdür. I naša mjera je hadis u kojem se kaže da je najbolji među vama onaj koji je najbolji ili najkorisniji ljudima. Vizyonumuz da Avrupa, Balkanlar, Avusturya, Kanada, Güney Afrika, Kırgızistan'da yaşayan Müslümanların dini, sosyal, kültürel ihtiyaçları karşısında çözüm aramak ve çözüm üretmektir. A naša vizija je nastojati pronaći rješenje za vjerske, društvene i kulturne probleme muslimana u Europi, na Balkanu, u Australiji, u Kanadi, Južnoj Africi, dakle zemljama Srednje Azije. Yani biz ayet-i kerimenin ifadesiyle vel tekum minkum ummetun yed'une ilel hayr ve ye'murune bil ma'ruf ve yenhevne anil münker ve ulaike humul muflihun. Siz direkt tercüme edin. Dakle, i naša vizija, dakle, moto, ajet koji primjenjujemo u organizaciji jeste poznati ajet i neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro. Onun içindir ki yeryüzünde iyiliği emretmek, kötülüğü men etmek farz-ı kifayedir. I zbog toga znamo da je farz-i kifaje ili kolektivni farz naređivati na dobro, odvraćati od zla. Dakle, jedna skupina muslimana to mora činiti, ukoliko ne čini, onda je odgovornost i preuzima svaki musliman pojedinačno. Bunu bir grup yapmadığı zaman farz-ı ayın durumuna yükselir. Dakle, upravo što sam kazao, ako to ne bude radila jedna skupina, onda svakome to postaje pojedinačna obaveza. Niçin teşkilat olmalıyız? Zbog čega je važno da se organiziramo, organizovano djelujemo? Öncelikle var olmak için, varlığımızı devam ettirmek için. Najprije radi egzistencije, da bismo postojali uopšte. Organize olmayan hiçbir hareket başarı ortaya koyamaz. Nijedan pokret koji nije organizovan ne može uspjeti. Gücümüzü bir araya getirmek için. Zatim je važno da budemo organizirani da bismo bili organizirana snaga. Size bir sorum var. Balkanlar, özellikle Bosna Hersek niçin çok yağmur alıyor? Imam jedno pitanje, zbog čega na ovom području, na Balkanu, u Bosni pada mnogo kiše? Şimdi sen bana tercüme et. Sembolik mi soru yoksa? Yo, ciddi soruyorum. Yağmur.
Niçin yağmur çok alıyor? Zbog čega pada kiše na ovom podneblju? Malo puno šume, jel da? Kiš je bereket. Çok Bravo, normalno. već čovjeku ima. Orman. Eyvallah. Šuma. Bir ağaç bir tek başına ne kadar köklü olursa olsun bir ağaç 600 yıllık çınar dahi olsa bir ağaç tek başına yağmur bulutlarını üstüne çekemez. Dakle, jedno drvo, pa makar ono bilo i 600 godina staro, imalo tako jake korijene, nikada ne može privući toliko oblaka na sebe. Ama ağaç ne kadar cılız olsa da küçük olsa da bir araya gelip de cemaat olursa yani orman adını olursa o zaman yağmur bulutun üstüne çeker. Ali kada više drveta ili stabala, više stabala dođe zajedno na jedno mjesto se grupira, koliko god ta stabla bila slaba, oni imaju dakle mogućnost da privuku kišu i da privuku oblake. Ta stabla u stvari dobiju naziv šuma, manja šuma. Bir kişi elini kaldırsın. Sen Türkçe biliyorsun değil mi zaten? Şöyle bir kez elini bir vursun. Podigni Bir ruku, dur söyleyeceğim ama güçlü vuracak. dakle, Vidio da Abdurhamid Abdulhamid će podići ruku i udar će jako pljesnuti ruku od ruku. Abdülhamit hızlıca bir vur bakayım, elini kaldır. Bir kişinin sesi bu kadardır. Jedna osoba ovoliko može proizvesti glas. Herkes elini kaldırsın. Hocam alkış mı istiyorsun? Yok. Yok. Estağfurullah. Şimdi herkes elini kaldırsın. Neka svako podigne ruku. 1, 2, 3 deyince vursunlar. 1, 2, 3. İşte cemaat budur. Ovo je džema, ovo je organizacija. Kimsenin zayıflığı ortaya çıkmaz. Neće se primijetiti ničija slabost. Ama hepimiz yan yana gelince büyük bir güç, büyük bir ses oluruz. Ali kada svi jedan pored drugog stanemo, onda postajemo velika snaga. Onun için cemaat oluyoruz. I zbog toga se mi organiziramo kao džemat. İnsanları sevk ve idare etmek için teşkilat oluyoruz. Organiziramo se također da bi aktivirali i predvodili ljude. İçinizden bir Müslüman bütün ömrüm boyunca 150 tane İslam ülkesini ziyaret edip Hasene ile beraber yardımları ben götürebilirim diyecek var mı? Postoji li među vama osoba koja će zajedno sa našom humanitarnom organizacijom Hasene obići svih 150 zemalja u svom životu? Çünkü kurban her yılda bir kez oluyor, 150 yılda yaşayacak kimse yok. Adem Bey. Ali to je nemoguće izvesti zato što kurban je godišnje jedan put, ali teško da će kod nas živjeti 150 godina. Yani hiçbir kardeşim 150 yıl yaşayamaz, 150 tane ülkeyi ziyaret edemez. Ama teşkilat olursanız bir yıl içerisinde her sene 150 ülkeyi ziyaret edersiniz. Ali teško je to dakle uraditi za svog života, ali ako djelujete u okviru evo, humanitarne organizacije Hasene, onda je moguće da obiđete za svog života skoro sve te zemlje. Onun için organize olmak, teşkilat olmak gerekir. Zbog toga je važno da se organiziramo i da djelujemo organizovano. Ve teşkilat olmanın en önemli nedenleri, evet, Dakle, sada ćemo govoriti o važnosti ili razlozima zbog čega je važno biti organiziran. iyinin, güzelinin, doğrunun, faydanlının ve adil olanın yeryüzündeki bütün insanlara ulaşması içindir. Da bi u današnjem svijetu prevladalo ili dominiralo ono što je dobro, lijepo, ispravno, korisno i pravedno. Çünkü biz sadece Müslümanların değil, yeryüzündeki bütün insanların hayrını istiyoruz. To je moguće postići samo uz organiziran i sistematski rad i to mi želimo kao organizacija svih muslimanima na svijetu. Hazreti Muhammed düşman kazanmak için mücadele etmedi. Düşmanı kazanmak için mücadele etti. Poslanik alejselam je se borio ne da uništi neprijatelja, već da pridobije neprijatelja. Bu dinin tek amacı cehenneme adam götürmek değil, cehennemden adamı kurtarmak. Jedini cilj koja naša lijepa vjera Islam ima jeste voditi brigu o tome kako spasiti jednog čovjeka više od cehennema. Bizim derdimiz Ebu Cehilleri tespit etmek değil, Ebu Bekirleri yetiştirebilmek.
Naša misija nije da vidimo ko je Ebu Džehl ili da tražimo Ebu Džehle, već da odgajamo Ebu Bekr'u. Onun içindir ki işte Ebu Bekirlerin de yetişmesi için teşkilat olmanız lazım. Da bismo odgojili ili obrazovali mnogo Ebu Bekrova i sličnih ashaba, potrebno je organizirano djelovati. İşte milli görüş teşkilatları da hiçbir ırka bağlı kalmadan, hiçbir batılı devletin çizdiği sınırlara bağlı kalmadan, nerede bir Müslüman varsa, nerede bir insan varsa onlara iyiliği emretmek ve kötülükten men ettirmek için bütün dünyaya dağılarak hizmet eden bir ümmet anlayışı vardır. Zbog toga islamska organizacija Milli Görüş baštini svijest o ummetu, ne priznavajući nikakve nacionalne, rasne, kulturne razlike, niti priznavajući državne granice koje postoje u današnjem svijetu, već je cilj da se dopre do što većeg broja muslimana sa idejom da se naređuje dobro, a odvraća od zla. Bizim derdimiz sadece ki Bosna'daki Müslümanlar, Filistin'deki veya Türkiye'deki Müslümanlar değil. Naša briga nisu samo muslimani u Bosni ili muslimani u Palestini ili u Turskoj. Dünyanın neresinde bir Müslüman varsa Gdje god postoji jedan musliman na ovoj zemaljskoj kugli, o bizim zaten derdimizdir. to je naša briga. Onun için de milli görüş teşkilatları Zbog toga islamska organizacija Milli Görüş bütün dünya etrafında organize olarak Müslümanlara hizmet etmenin gayretindedir. nastoji da bude organizovana u cijelom svijetu i da na taj način služi muslimanima. Şunu haykırmak istiyoruz. Želimo ovo kazati, Ne ırk, ne rasizmu, ne dil, ne jezičkim razlikama, ne renk, ne rasi, boji kože. biz Muhammed Mustafa'nın ümmetiyiz. Mi smo ummet poslanika Muhammeda alejhi ve sellem. Bu her şeyi anlatıyor olsa gerek. Mislim da je ovo dovoljno da bi se u stvari kazala suština. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Zahvaljujemo se svima na pažnji. Bugün İslam dünyasının batıdaki Kudüs olan Bosna Hersek'te olduğum için mutluyum. Ja sam danas zaista sretan što sam danas s vama ovdje u Bosni, a u stvari Bosna je Jeruzalem zapada. Bugün zalimler tarafından on binlerce kitabı yakılan ve son 100 yılın Endülüsü olan Bosna'da olduğum için mutluyum. Ja sam sretan što sam danas u državi u kojoj je nažalost zapaljeno, uništeno na milijone vrijednih knjiga, rukopisa u prošlom ratu i zbog toga zbog te epohe mi Bosnu doživljavamo jednim dijelom i kao Andaluziju. Ve bugün semanın talebesi olmadan yeryüzünün muallimi olunamaz diyen Aliye İzzet Begović'in memleketinde olduğum için mutluyum. Drago mi je što sam u domovini rahmetli predsjednika Alije Izetbegovića koji je kazao da onaj ko nije učenik nebesima ne može biti učitelj na zemlji. İnancıyla, cihadıyla Bosna'daki Müslümanları heyecanlandıran değil, Anadolu'nun en ücra köşesindeki Müslümana bile cihadı anlatabilen bir liderin memleketinde olduğum için mutluyum. Drago mi je što sam u domovini ovakvog jednog lidera koji je vodio dakle baklju islama sa svoga života na ovim prostorima, koji je nosio tu baklju. Bugün iman varsa imkan vardır düsturunu Danas princip da ukoliko postoji mogućnost, ukoliko postoji iman u srcu, postoji mogućnosti. biz hocamızdan öğrenirken onu bize dünya sahasında fiili olarak gösteren boşnaklarıyla beraber olduğum için mutluyum. Tako je naš rahmetli Erbakan hođa učio, dakle da ukoliko postoji iman u srcu, postoji i mogućnosti i u stvari kada bi to kazivao uvijek je govorio o Bošnjacima koji su svojim životima pokazali to u praksi. Rahmetli Erbakan hocamız şunu söylerdi. Rahmetli Necmetli Erbakan imao običaj kazati Bir toplumun
gücü topu, tüfeği değildir. Snaga jednog društva nije u tenkovima, u topovima. Asıl gücü imanlı gençliğidir. Stvarna snaga jednog društva je u stvari u vjerničkoj omladini. Bu duygular içerisinde düşmanına karşı cihat duygusuyla hareket ederek son çeyrek asırda yeniden bize Çanakkale'yi hatırlatan imanlı gençliğin Bosna'da olduğunu gösterdiğiniz için sizden mutluyuz. Drago nam je da danas možemo vidjeti da u Bosni živi omladina koja je se suprotstavila neprijatelju u zadnjoj četvrtini 20. stoljeća, u zadnjem dijelu 20. stoljeća i na taj način nas podsjetila u stvari na veliku borbu i veliku bitku na Čanakkaleju 1915. godine. Ebrehelerin demir zırhlı filleri varsa Ako Ebreha sa svojim dakle, snagama ima svu mašineriju savremenu, tadašnju, Allah'ın da ebabillerinin olduğunu gösterdiğiniz için dakle, siz bitirin. Allah'ın da yeryüzünde ebabillerinin devam ettiğini gösterdiğiniz için Bosna halkına, ümmet adına zaten müteşekkiriz. Mi smo zahvalni narodu bosanskom, Bošnjacima, što su pokazali da imaju svoju vojsku, svoju snagu onda kada je bilo potrebno, pa makar neprijatelji imali svoju mašineriju, onako kako je Ebreha imao svoju mašineriju kada je krenuo rušiti Kjabu, ali Allah Đelešanu je poslao Ebabila. Siz imanınızla her zaman güçlü olacaksınız. Vi svoju snagu ćete uvijek crpiti svoje vjere u srcu. Ve İslam da sizin her zaman en büyük gücünüz olacak. Vaša najveća snaga će biti u stvari Islam koji nosite. Ne mutlu Müslümanım diyene. Blagoli onome koji kaže ja sam musliman. Esselamu aleyküm. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.